Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Царю Небесный, Утешителю, Душе истины, Иже везде еси и вся исполняяй сокровища благих, и жизни Подателю, прииди и вселися в ны, и очисти ны от всякия скверны, и спаси, Блаже, души наша. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. Исповедайтеся Господеви, яко благ, яко в век милость Его. Обышедше обыдоша мя, и именем Господним противляхся им. Не умру, но жив буду, и повем дела Господня. Камень егоже небрегоша зиждущии, сей бысть во главу угла. От Господа бысть сей, и есть дивен во очесех наших. Бог Господь явися нам, благословен грядый во имя Господне. От юности восприял еси Христа в души твоей, преподобне, и паче всего вожделея греси мирскаго мятежа уклонитися. В мужеских пустынях вселился еси, и чада послушания и плоды смирения возрастил еси. Тем быв в Троице в селении, чудесы твоими всех просветил еси, приходящих к тебе верою, и исцеления всем подая мирно. Отче наш Сергие, молим Христа Бога да спасет души наша. Преподобне отче наш Сергие, моли Бога о нас. Преподобне отче наш Сергие, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преподобне отче наш Сергие, моли Бога о нас. Преподобне отче наш Сергие, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Моли Бога о нас. Преподобне отче наш Сергие, яко мы усердно к тебе прибегаем, скорому помощнику и молитвеннику о душах наших. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине и отце нашем, святейшем патриархе Алексии, и всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй. за всю братию, за вся православныя христианы. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Яко милостив и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преподобне отче наш Сергие, моли Бога о нас. Преподобне отче наш Сергие, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преподобне отче наш Сергие, моли Бога о нас. Преподобне отче наш Сергие, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преподобне отче наш Сергие, моли Бога о нас. Преподобне отче наш Сергие, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Моли Бога о нас. Преподобне отче наш Сергие, яко мы усердно к тебе прибегаем, скорому помощнику и молитвеннику о душах наших. Паки, паки миром Господу помолимся. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Господи, помилуй. Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владычицу нашу Богородицу и Приснодеву Марию со всеми святыми помянувше, сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предадим. Яко благословися имя Твое и прославися Царство Твое, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Творец, предуведевый по самовластному чистаго сердца Твоего изволению всеусердствующаго волеисполнение, ище во чреве матерни трикратным возглашением показа Тя миру, истиннаго служителя быти Святыя Троицы, и научи всех вопити Тебе сице: Радуйся, прежде век яко имаши верный раб Христов быти предусмотренный. Радуйся, Богоже, время во блаженное и небесное жилище предоставленный. Радуйся, от чрева матерня на службу небеснаго Царя, яко воин ходящий, верен Ему быти призванный. Радуйся, яко благодатию Божиею оправданный. Радуйся, не ночию рассеян, но и всей вселене прославленный. Радуйся, трикратным Твоим во чреве возглашением родителей и всех слышащих удививый. Радуйся, по рождении Своем постное иноческое житие показавый. Радуйся, от соса матерня воздержание чудное явивый. Радуйся, яко в среду и пяток хлеба никакоже вкусивый. Радуйся, Родителю благих, добрый и избранный плод. Радуйся, радости скорбящим и милости с верою о Тебе просящим Подателю. Радуйся, печали злых во всяких приключениях отгонителю. Радуйся, Сергий, скорый помощниче и преславный чудотворче. Видящий вся Россия и иные страны данною тебе, преподобне отче Сергие, благодатию Божиею, с верою к святым твоим мощем приходящим, и скорое вспоможение, и присное и преславное чудес творение удивляются, и мы вси веселящеся, яко имеем таковаго милостиваго помощника, прославльшаго Тя, прославляющии Тя, благаго раба и вернаго слугу Господня, восхваляющи, вопием Ему: Аллилуйя! Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Разум, еще сущу Ти во чреве матерни, Святую Троицу прославити, Иисус Христос даровавый, и веру крепкую, надежду несомненную, любовь истинную к Нему имети утвердивый, сподоби Тя во имя Святыя Троицы преславный храм и обитель чудную устроити, и во ону множество инок собрати, сего ради вернии научишася воспевати Тебе тако: Радуйся, честное Пресвятыя Троицы носило и похваление. Радуйся, доброе стадо Тобою собранное во спасение наставляяй. Радуйся, честны образе агнцем и пастырем. Радуйся, правила веры и образе кротости духовныя. Иже будущее яко настоящее созерцая, возвещал еси великому князю Димитрию о победе многочисленных прегордых агарян, хотящих Россию огнем и мечем опустошити, прорекл еси: и от своего иноческого лика двух монахов на противных в помощь дал еси, и молитвою твоею святою к Богу выну вопия, на агаряне победу сотворил еси, за еже тя прославляюще, и о таковей же твоей на сопротивных православному воинству помощи просяще, Богу вопием: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Имущи помышление родителие твои и людие о трикратном твоем во чреве матернем в церкви глашении, и удивльшеся, разумевше нечто преславное и чудное быти, и по сих уведевше твое радостное рождение, радовахуся и радостное тебе приношаху, глаголюще: Радуйся, отроче добродушевный и благонадежный, радуйся, детище всякия благодати Божией исполненный, радуйся, пречудное во младенчестве постничество нам являяй, радуйся, оный многих приводяй во удивление и увеселяяй, радуйся, яко с тобою всегда век благодать Господня, радуйся от ревности твоея всем сердцем и мыслию Бога возлюбивый, радуйся, кротость, смирение и бдение имевый, радуйся, вся мира сего прасное, яко скоро исчезающее, презревый, радуйся, вся плотския похоти Бога ради умертвивый, радуйся, многообразная козни лукаваго силою Божиею победивый, радуйся, многия люди от греховнаго пути ко Господу обративый и спасый, радуйся, яко тобою сладостей духовных исполняемся. Радуйся, Сергий, скорый помощниче и преславный чудотворче. Бури жития мира сего, присно внутренними и внешними злострадании волнующагося, преподобне отче Сергие, избавився, пришел еси во пристанище немятежное небесное, на места злачна и прохладна, идеже потоцы сладости неисповедимыя, пища славы Божией нетленная, пение и гласы празднующих, тамо почиваеши и веселишися, со всеми ангельскими силами поя Богу: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Слышаше, преподобне отче Сергие, ближние и дальние, ангелоподобное твое житие и благодатию чудес струю выну текущую, яко молитвою твоею прокажения очищаются, слепии прозирают, хромии ходят, и разнообразных недуг с верою притекающие здравие улучают. Сих избавльшеся, вопияху к Тебе таковая. Радуйся, Миропорнице, на вся недуги врачевание подавающая. Радуйся, безмерно паче естества врачу скоромилостивый. Радуйся, милости превеликия и скорбных сострадания сокровище. Радуйся, всеусерднаго о людех промышления приятелище. Радуйся, душу свою за человеки положити готовый. Радуйся, увеселение и отрада к Тебе прибегающим. Радуйся, мертвеца преславным молитвою Твоею ожививый. Радуйся, оскудение монастырское пищей исполнивый. Радуйся, на сусем месте поток водный тищи убогой испросивый. Радуйся, яко таежде вода молитвою Твоею исцеляя недуги, чудодействует. Радуйся, чудес пучина Богом излиянная. Радуйся, желаемых благ пришедшим к Тебе подателю. Радуйся, Сергие, скорый помощниче и преславный чудотворче. Многотечная пресветлая звезда, явился еси, преподобне отче Сергие, небо церковное украшаяй, и всех блудящих по морю страстнаго жития сего данною тебе от солнца правды Христа Иисуса, истиннаго Бога, благодатию озаряяй, мрак, печали и мглу всяких недуг и скорбей прогоняяй, наставляеши всех к тебе с верою притекающих на путь спасенный, к вечному небесному Отечеству ведущий, поющих Богу: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Видев, преподобный Сергий, яко в мире сем всяческая суета и тлению причастна, потщася вседушно превечному Богу благо угодити, и воистину не вотще потрудися, премени бо тленная на нетленная, наипаче же предстояния сподобися, у страшнаго престола Владычня в славе вечней, темже вопием Ему. Радуйся, яко идеже, Христос в телесе, таможде и ты пребываеши. Радуйся тому, яко в зерцале Бозеся, Ему любезная созерцаеши. Радуйся, яко созерцаем не молящихся Ти о помощи молитвою Твоею и полезная ходатайствуеши. Российская, богомудре Сергие, труды твоя и болезни, бдение же и сухоедение, ради душевнаго твоего спасения подъятыя, егоже ради прослави тя Господь славою Своею божественною, темже яко рай насажденный в церкви явился еси, имущи древо жизни, Самого Господа, от негоже вкусившии вся, скоро гибнущия в мире сем презирают, и радостно в прекрасный виноград Вышний входят, идеже ты, предстоя Ему, вопиеши: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Воссия царству православно-российскому просвещение совершенных твоих добродетелей, преподобне отче Сергие, о нихже благодарящи Отца Небеснаго, давшаго тебе толикую благодать величия Своего, к тебе, яко к теплому о нас молитвеннику, радостная воспеваем тако: Радуйся, ангел, Свое житие нам являяй. Радуйся, страсти греховныя оставляяй. Радуйся, образе истиннаго смирения. Радуйся, зерцало совершеннаго терпения. Радуйся, наставниче великий спасению. Радуйся, приводе грешных ко исправлению. Радуйся, известный исполнителю заповедей Христовых. Радуйся, душ немощных исцеление. Радуйся, милостыню творити научаяй. Радуйся, ризы и брашно немощным подавати повелеваяй. Радуйся, пустынниче, мирскую честь и богатство возненавидевый. Радуйся, постниче, от юности Богу послуживый. Радуйся, Сергий, скорый помощниче и преславный чудотворче. Хотя избран дом Духу Святому себе сотворити, почался еси тесным и прискорбным путем, ведущим в жизнь вечную, взем на рамо свое крест Христов шествовати, еже благодатию Божиею от юности твоея непорочно в творениих заповедей Господних совершив, достигл еси уготованнаго тебе в небесном всевеселом пребывании воздаяния, и тамо благодарственно поеши Богу: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Новую благодать показа всех Творец и Владыка тебе, богомудре Сергие, аще бо и умерл еси на земли плотию, но душею в вышнем селении всегда жив сый. Многая и преславная чудеса в мире живущим людем действуеши, и теплым твоим ходатайством пособствуеши вопиющим к тебе таковая. Радуйся, девственниче душею и телом, радуйся, инокам наставниче предивый, радуйся, душ наших радование, радуйся, являешься притекающим к Тебе, богомудрый Сергие, ибо данную тебе с верою просящим Божиею благодатию немедленно от всяких многообразных телесных и душевных скорбей исцеляеши, и от бед избавляеши, от напасти охраняеши, и всем всяко благополезное прошение исполняеши, и вопиеши Богу: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Весь еси преподобне отче Сергие в вышних, но и нижних не оставляеши, присно со Христом Царем вечным царствуеши, и нас, грешных и недостойных, пред Ним воспоминаеши, моляся о спасении нашем, темже от усердия нашего вопием к Тебе сице. Радуйся, оставший имение, возлюбивый нищету Христову. Радуйся, достигший к неистощимому богатству. Радуйся, Духу Святому поклонившийся со всяким смирением. Радуйся, воине Христов, непобедимый явльшийся. Радуйся, крилом о богомыслии сети вражии сокрушивший. Радуйся, смирением возвышаемый, в вечные кровы возлетевший. Радуйся, просвещенный Петр благодатию. Радуйся, истребивший страстей мглу душевредную. Радуйся, в подвизех дневных и нощных течения совершивший. Радуйся, в дни вечерни в дни Царствия Божия присно почивающий. Радуйся, табло снедения пищи разумныя сподобившийся. Радуйся, яко тако блаженства от Бога вечно удостоивыйся. Радуйся, Сергий, скорый помощниче и преславный чудотворче. Всякое естество ангельское удивися великому свыше тебе дарованию, яко на земли невещественное житие показал еси, и во плоти, аки бесплотен, явился еси. Сего ради многих чудес творением Господа прием, чистою и боголюбезною душею твоею, того благостию к небесным причтен еси силам, в небесех ныне поеши всесильному Богу: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Бытия многовещанная недоумеют достойно славити тя, достойный всякия славы, славне преподобне отче Сергие, ибо паче естественная многая преславная чудодействия, еще жив сущ, показал еси, но и по смерти тая благодатию Божию творити не престоеши. Мы же, любовию понуждаеми, дерзаем пети тебе сице. Радуйся, земли ангеле и небесный человече, радуйся, во плоти живый духом и на земли небесном. Радуйся, в человечестве пребывая, в ангельскем мире премирно. Радуйся, душевным во всея мир. Радуйся единаго Господа, возлюбивый к Нему от числа Своего выну имелый. Радуйся во вся дни живота своего, его искавый и в нем намерение полагавый. Радуйся, вниче свободу небеси и на земли разви Христа Иисуса видети желавый. Радуйся, Сергий, скорый помощниче и преславный чудотворче. Спасти хотя душу твою в юности возраста своего, отреклся еси воли своея и во знамение отсечения постригл еси власы главы своея, и был еси монах, покоривый себе воли Божией и начальником, от Него поставленным, ихже веление тако слушал еси, яко самаго Господа, никогда же прекословя, но слову веления исполнением дела отвещевая, всяческое же приключение благодарно, яко верный раб от Господа приимал еси, Ему же на небесех предстоя, ныне вопиеши: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Стена еси всем человеком, к заступлению твоему прибегающим, преподобне богомудре Сергие, темже и нам, к тебе приходящим, и милостиваго твоего во всяких нуждах заступления у Царя Небеснаго просящим, буди стена крепкая и ограждение непреоборимое, от всяких нас бед и напастей застеняяй и ограждаяй, заеже мы вопием тебе таковая. Радуйся, воине Царя Небеснаго, не обвязавыйся коплями житейскими, да Ему угоден будеши. Радуйся, не восхотевый двема, Господинову Богу и миру работати, но единому Боготочию. Радуйся, от юности на тело своим на перстие дьявола вооруживыйся. Радуйся, постом поклон и стоянием на молитве бдением умертвивый плоть свою. Радуйся, умертвивый оную прежде, нежели она живо страсть имяши. Радуйся, мертву содеивый, гортань противу приимания сласти. Радуйся, мерз сотворивый, язык противу глаголания скверных, клеветных и ложных. Радуйся, мертвый устроивый уши противу слышания душевредных. Радуйся, мертвый содеивый руки противу грабления и всяких зол творения. Радуйся, мертву сотворивый чрево противу объедения и пьянства. Радуйся, мертву соделавый трудами чресла своя противу нечистоты. Радуйся, мертвый сотворивый ноги противу течения, путь грешников и на совет нечестивых. Радуйся, Сергий, скорый помощниче и преславный чудотворче. Пение благодарственное благотворителю Христу Иисусу, тя, преподобне отче, прославляюще. Вси православнии взывают, яко даровал Ти многих чудес силу творения. Слепые просвещати, прокаженная очищати, больные врачевати, бесные от демонскаго отручения освобождати, толика сильне, якоже и ню приведенным к Тебе бывшим бесным, еще на пути демоне от них отбегаху и к тому не возвращахуся, боящеся в Тебе силы Божия, юже выну в небесех прославляя, вопиеши Богу: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Светозарное светило в православном Российстем Царстве и во всей вселенней, благодатию немерцающаго Солнца Христа Иисуса, просвещающе сиявшее, зрим Тя, богомудре Отче, с невещественными бо в вышних престоя престолу Троицы Пресвятыя, радости превеликия исполнен еси, и божественными лучами трисолнечнаго света осияваем, облистаеши верных, вопиющих к Тебе таковая. Радуйся, возшедый на гору превысоку, добродетелей божественных. Радуйся, яко от ионов возшел еси на гору небесную. Радуйся, яко от обители земныя во обитель небесную водворился еси. Радуйся, яко восходя тамо душею нам мощи Твоя святыя оставил еси. Радуйся, яко мощи Твоя исцеливают всякия скорби и болезни. Радуйся, яко мощей Твоих демоне трепещут. Радуйся, яко Твоя мощи ко мользам приключившихся печалей бывают увеселение. Радуйся, душею воссияй Сион горний к Царю Небесному. Радуйся, яко тамо предстоя от всех нас к Нему темле ходатайствуеши. Радуйся, яко благоутробие Его от всех чтущих память Твою умилостивляеши. Радуйся, стране нашей на противных победу молитвою Твоею содевающий. Радуйся, всем правоверным всякое прошение во их пользу исполняющий. Радуйся, Сергий, скорый помощниче и преславный чудотворче. Благодать, данную ти от Бога сведуще, Тебе, приснаго нашего милостиваго Отца, прилежно просим: пролей ныне теплую Твою молитву о нас грешных ко Господу, яко да, презрев вся наша согрешения, дарует православней державе нашей победы на враги, яко царю Константину на Максентия, яко Давиду на Голиафа, державу российскую да расширит и укрепит, церковь свою святую от распрей и расколов непозыблему да сохранит, обилие всяких плодов земли да дарует, и вся православные христианы да спасет и помилует, часаготнего Твоими молитвами улучения ожидающе, вопием Ему: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Единаго во святых Своих Царя Небеснаго, прославльшаго Тя, вернаго Своего раба, преподобнаго отца Сергия, милостивое Твое скорое нам во всяких нуждах и печалях поможение прославляем. Ибо в Тебе, в Троице прославляемый Бог наш, преславным многим чудодействием дивно прославися, о честном удивляющеся вопием к Тебе сице. Радуйся, великославный российский наш заступниче отче Сергий. Радуйся, совершенный в добродетелех человече. Радуйся, дивный подражателю совершенства Отца нашего Небеснаго. Радуйся, преблагий и добрый наставниче иноков. Радуйся, образе пустынножителей и устроителю общаго жития. Радуйся, всех православных скорый помощниче и заступниче. Радуйся, Царя Небеснаго и Бога известный умилостивителю. Радуйся, многажды заступлением Твоим прошения предваряяй. Радуйся, покрове Богом зданный, имже покрываются мнози. Радуйся, ленивых подвигновый Твоими крестоподражательными нравы. Радуйся, доброзрачное света евангельскаго всесветлое сияние. Радуйся, трисолнечной во Святыя Троице света выну просвещающее озарение. Радуйся, Сергий, скорый помощниче и преславный чудотворче. О чудотворче преславный и заступниче всем нам во всяких бедах и скорбех, скорый и пречудный богомудрый отче Сергие, нынешнее наше приими приношение и богоприятным Твоим ходатайством умоли Господа сил силу свыше православному нашему воинству на сопротивныя подати, и нам всем, Таго благодатию очистившимся, от геенны избавитися и грядущая в небесех благая улучити, вопиющим Ему: Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Ангелов Творец, предуведевый по самовластному чистаго сердца Твоего изволению, всеусердствующаго волеисполнение, ище во чреве матерне трикратным возглашением показа Тя миру, истиннаго служителя быти Святыя Троицы, и научи всех вопити Тебе сице. Радуйся, прежде век яко имаши верный раб престол быти предусмотренный. Радуйся, в оно же время во блаженной небесное жилище предоставленный. Радуйся, от чрева матерня на службу небеснаго Царя, яко воин ходящий, верен Ему быти призванный. Премудрость, вонмем. Прокимен, глас четвертый. Честна пред Господем смерть преподобных Его. Пред Господем смерть преподобных Его. Что воздам Господеви о всех, яже воздаде ми? Пред Господем смерть преподобных Его. Честна пред Господем смерть преподобных Его. Господу помолимся. Господи, помилуй. Яко свят еси, Боже наш, и во святых почиваеши, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. Хвалите Бога во святых Его, хвалите Его во утверждении силы Его. Всякое дыхание да хвалит Господа. Всякое дыхание да хвалит Господа. И осподобитися нам слышанию святаго Евангелия, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрость, прости, услышим святаго Евангелия. Мир всем. От Матфея святаго Евангелия чтение. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Вонмем. Рече Господь Своим учеником: «Вся Мне предана суть Отцем Моим, и никто же знает Сына, токмо Отец, ни Отца кто знает, токмо Сын, и Емуже аще волит Сын открыти. Приидите ко Мне вси, труждающиися и обремененнии, и Аз упокою вы. Возьмите иго Мое на себе и научитеся от Меня, яко кроток есмь и смирен сердцем, и обрящете покой душам вашим. Иго бо Мое благо, и бремя Мое легкое». Сергия, моли Бога о нас. Преподобный отче наш Сергий, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преподобный отче наш Сергий, моли Бога о нас. Преподобный отче наш Сергий, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преподобный отче наш Сергий, моли Бога о нас. Преподобный отче наш Сергий, моли Бога о нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. молимся, услыши и помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о великом господине и отце нашем, святейшем патриархе Алексии, и всей во Христе братии нашей. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся о богохранимей стране нашей, властех и воинстве ея, да тихое и безмолвное житие поживем во всяком благочестии и чистоте. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Еще молимся, яже услышите Господу Богу глас моления нас, грешных, и помиловати нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Услыши ны, Боже, Спасителю наш, упование всех концев земли и сущих в море далече, и милостив, милостив буди, Владыко, о гресех наших и помилуй ны. Милостив бо и человеколюбец Бог еси, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. О преподобному и богоносному отцу нашему Сергию, игумену Радонежскому и всея России чудотворцу, помолимся. Преподобный отче наш Сергий, моли Бога о нас. О священная главо, преподобне отче авва Сергие великий, не забудь убогих своих до конца, но поминай нас во святых своих и благоприятных молитвах к Богу. Помяни стадо свое, яже сам упасл еси, и не забуди посещати чад своих. Моли за ны, отче священный, за дети своя духовныя, яко имея дерзновение к небесному Царю. Не премолчи за ны ко Господу и не презри нас, верою и любовию чтущих Тя. Поминай нас, недостойных, у престола Вседержителева, и не престай моляся о нас ко Христу Богу, ибо дана тебе бысть благодать за ны молитися. Не мним бо тя суща мертва, аще бо и телом преставился еси от нас, но и по смерти жив сый и пребываеши. Не отступай от нас духом, сохраняй нас от стрел вражиих и всякия прелести бесовския и козней диавольских. Пастырю наш добрый, аще бо и мощей твоих рака пред очима нашима видима есть всегда, но святая твоя душа со ангельскими воинствы, со бесплотными лики, с небесными силами у престола Вседержителя предстоящи, достойна веселится, ведуща бо тя воистину и по смерти жива суща, Тебе припадаем и Тебе молимся, еже молитеся о нас всесильному Богу, о пользе душ наших, и испросите время на покаяние, и о невозбранном приитии от земли на небо, мытарств же горьких, бесов воздушных князей и вечныя муки избавитеся, и небесному царствию наследником быти со всеми праведными, от века угодившими Господу нашему Иисусу Христу, Емуже подобает всякая слава, честь и поклонение, со безначальным Его Отцем, и с Пресвятым, и Благим, и Животворящим Его Духом, ныне и присно, и во веки веков. Премудрость, Пресвятая Богородице, спаси нас. Честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога Слова рождшую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святейший Владыко, благослови. Христос, истинный Бог наш, молитвами Пречистыя Своея Матере, святых славных и всехвальных апостол, преподобнаго и богоноснаго отца нашего Сергия, игумена Радонежскаго и всея России чудотворца, и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.